Бэлиэтээн эттэххэ, норуоттар икки ардыларынааҕы Азия оҕолоро оонньуу от ыйын бэһис сыылатыттан уоһэттиһигэр диэри буолуоҕа. Бэһискэ ыалдьыттар кэлэр күннэрэ, уоһэттиска Дьокуускайтан бары бииргэ көтүөхтэрэ. От ыйын алта күнүгэр оонньууну арыйыахтара уонна уон алтыска түмүктэнэр салгыы сыыппаранан рубрика. Алтыс Азия оҕолоро оонньууга барыта 22 спорт көрүҥэр күөн көрсүөхтэрэ. Баскетбол, бокс, волейбол, дзюдо, күрэш, чэпчэки атлетика, мас-рестлинг, остуол тенниһэ, пауэрлифтинг, харбааһын, булдьанан ытыы, самбо, көҥүл тустуу, оҕунан уонна стендовай ытыы, тхэквондо, футбол, Хапсаҕай, художественнай гимнастика, шахмат, дуобат, ыстаҥа. Күрэхтэһиигэ 2 тыһыынча сылтан ыла төрүөх оҕолор кыттыыны ылыахтара. Спортсмен сааһа 16-тан үрдүө суохтаах. Бэлиэтээн эттэххэ, оонньуу күрэхтэһиилэрин 12 сиринэн ыытыахтара. Дьарыктанар сирдэрэ 22 эбийиэккэ барыаҕа. Спортсменнар сынньанар хонор сирдэри 60 эбийиэккэ бэлэмнэннэ, аһыыр миэстэлэрин 65 сиргэ тэрийдилэр. Уопсай 12 610 киһини аһатар былааннаахтар. Культурнай программаҕа кыттыыны ылар соҕотох киһи аһылыга түөрт мөөх сүүрбэ үс солкуобайга тэҥнэһэр. Онтон спортсменнар, тренердэр күннээҕи аһылыктара тыһыынча мөһөөҕүнэн быһылынна. Алтыс оонньууга барыта 13 тыһыынча 788 киһи кыттыыны ылар. Балартан 9 тыһыынча 141 киһини гостиницаларынан уонна араас эбийиэктэринэн тарҕатан хонноруохтара. Бэлиэтээн эттэххэ, биоһун миэстэлээх сэттэ гостиница, биоһун миэстэттэн аҕыйах хостоох 18 гостиница. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет 12 эбийиэгэ, алта оҕо лааҕыра, 12 уопсай дьиэ. Тыа хаһаайыстыбатын академиятын биир уопсай дьиэтэ, икки профилакторий, биир теплоход уонна биир сынньанар база үлэлиэҕэ. 3930 спортсмены уонна тренеры Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет түөрт уопсай дьиэтигэр түһэриэхтэрэ. 409 судьуйа Триумф Сахалюкс гостиница уонна икки уопсай дьиэҕэ ананнылар. Икки аҥаар тыһыынча культурнай программаҕа кыттааччылары 11 сиринэн тарҕатан олордуохтара, 100 суруналыыһы Лена гостиницаҕа, полиция 200 үлэһитэ уопсай дьиэҕэ, 1100 волонтер үс уопсай дьиэнэн олоруо. 900-тэн тахса оонньуу ыалдьыта 19 гостиницаҕа уонна правительство 5 резиденциятыгар түөхтэрэ. Норуоттар икки ардыларынааҕы Азия оҕолор оонньууга Азербайджан, Бангладеш, Бахрейн, Бутан, Вьетнам, Гонконг, Индонезия, Ирак, Иран, Йемен, Казахстан, Камбоджа, Катар, КНР, Корея Республиката, Кувейт, Кыргызстан, Лаос, Мальдивы, Монголия, Непал, Арабские Эмираты, Пакистан, Палестина, Сингапур, Сирия, Таджикистан, Таиланд, Туркменистан, Филиппина, Шри-Ланка спортсменнара кыттыыны ылыахтара. Россияттан үс округ Урал, Дальнай Восток, Сибирдээҕи федеральнай округ, Москва, Татарстан уонна Башкортостан Республиката. Спортсменнары тренердэрэ ааҕан туран уопсай 4 5